Convention bai Nagorik Suraksha Moncho Mizoram ni phainai Bororokno Kanchanpur amchai bisingo resettlement riya hwnwi chongjakya salni bagwi bondh ringmano maniya hwnwi khorang tisalaikha Tiprasa hatirogo. Twisama Bazar, Anando Bazar, Gosiram Bazar no khobwi juda juda thaini lukurokbo maniliya Mizo Convention bai Nagorik Suraksha Moncho bai sakalaijak chongjakya salni bondh no. Ale ma de mane? Mane ya. Acha, khakchangha. Dukan khula mano ma phunuk nina. Acha, ayung broi. Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention ro tini yo 16 tarik o strike khimo. Nang le ma de mane? Mane ya chune. Mizo Convention bai Nagorik Suraksha strike khimo nang le ma de mane? Mane ya. Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention ro strike khimo nang le ma de mane? Mane ya, mane ya. Nagorik Suraksha Moncho bai MC ro strike khimo na mane, mane. Nagorik Suraksha Moncho bai MC ro strike khimo no chung mane ya. Bru সেটেলমেন্টকে নিয়ে যে অধিবেশনকালে জনধর্মঘট করেছেন, সেগুলোকে আমরা ব্রু চৌধুরী মুথা হইতেই সেটা আমরা মেনে নিতে পারি না। কারণ আমাদের বর্তমান সরকারের যেভাবে রাজ্যের উন্নয়নকে ত্বরান্বিত করার জন্য এ রাজ্যের ব্রু জনজাতিদের দুঃখ দুর্দশাকে সমাধান করার লক্ষ্যে যে সেটেলমেন্ট সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, সেগুলোকে আমরা স্বাগত জানাই এবং আমরা আশা করি এই রাজ্যের উন্নয়নের জন্য জাতি এবং উপজাতি মিলেই কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে আমরা এই ত্রিপুরাকে নতুন করে আরও উন্নয়ন দিকে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারবো। সেই বিশ্বাস রেখে আমি উন্নয়নের পক্ষেই সে আজকের যে বন্ধ, এগুলোকে আমি আমাদের ব্রু চৌধুরী পদ হইতে সেটাকে মেনে নিতে পারি না। তাই আমি আশা রাখবো মিজো কনভেনশন এবং ঐক্য মঞ্চ যে আজকে বন্ধ, এগুলো রাজ্য সরকার অতি সত্বর হস্তক্ষেপ করে এই সমস্যা সমাধান করে আমাদের ব্রু সেটেলমেন্টকে অতি ত্বরান্বিতভাবে আমাদেরকে সেটেলমেন্টের কাজ সম্পন্ন করবেন, এটুকু আহ্বান রেখে আমার আলোচনা এখানে শেষ করছি। Ang keha Uttor Dergang haphaini, Uttor Dergang Muyalni secretary. Tini 16 tarik November, boro chini bo Kanchanpur sub division o Suraksha Moncho bai Mizo Convention je strike khemo, abono chwng manwi maya. Kuno Suraksha Monchoni habo teinai abo hoya, Mizo Convention ni habo teinai abo hoya, chini Bru ni habo teinai abo wngya. Government je jagao siddhanto khe government ni hao, government bo chini Mizoram ni phainai takhurokno teinima hiye je siddhanto je lamo, abo siddhanto motabek taratari borokno oti sottor borokno purnobason khe rinman bagwi chini Tripura rajyo government, chini Tripura rajyo sorkarno chwng daidi daidi borokno jai khe rinung thung hiye chwng chaio khe tini je Suraksha Moncho bai Mizo Convention je borok strike khemo abono jahate chini Tripura rajyoni je government borokno daidi daidi naiye borokno twi saye bo somosano somadhan kheye chwngno rinung thung hiye. Chwng Tripura sorkar totha Tripura government no chwng kok maksaio. Khumi Chwng bo tini je borok strike khemo, chwng abono mani maya, chwng tibro ninda khaio, borokno daidi daidi bo je government je siddhanto khemo, abo jagano borokno purnobason khe rina wngthong ye Tripura government no chwng ma kchaio. Hingke bo nang ro mtwi mtwi NGO tong, bo nang buya hiye norok khorang twi samo. Tini obo chini Songrongma Chudri Mtho, BSCO, abini khe YBA, chwng bono tin chaita NGO tongo, chwng bono chwng tibro ninda khaio, daidi daidi je Tipra Motha tongo, daidi daidi borok o borokno purnobason khe rina wngthok hinya ang kchaio. Khe nang bo para le majama para? Bo para khe Nobodoi para. Division khe? Kanchanpur sub division, PS Kanchanpur. Dharmanagar bai Kanchanpur road de bo? Kanchanpur bai Dharmanagar road lai somo. Khe tini phoino nang thio le dugan rok ma ro le kaham khe chole tong, brekhe chole tong? Tini boro chini Nobodoi para bo bazar o kaham kheno dugan pat kwsai chwng tonglaio. Tabo phano amoi tini chini takhu ro chini Malakar ni bung phano phaiye mui thum bawi tongphaio. Ton jora le ma ma khoksimo kwrwi ne? Tabuk jora le muha muha khoksimo kwrwi, chwng phano wng khoksiya, borok phano khoksiya. Acha, acha.